Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Dominikowic i Kobylanki. Już jutro, 6 stycznia, Orszak Trzech Króli 2026 roku w Dominikowicach i Kobylance, a w programie organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Dominikowic i Kobylanki liczne atrakcje. Formowanie korowodu przy kaplicy w Dominikowicach, wymarsz orszaku do sanktuarium Pana Jezusa Ukrzyżowanego w Kobylance, wspólne kolędowanie sanktuarium. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Dominikowic i Kobylanki już jutro, 6 stycznia, na Orszak Trzech Króli 2026. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.